Haino hai tabuk jorani koktwma norok o jorao nai tongo Gumoti TV ni mangpli o. Ompi Block Committee bai khopjak tini Tipra Mothani bodolrok Uttor Songango haino hai Tipra Mothani primary bodol kwtal kaisa khawi rwmani mangpli o nukjagwi phaikha. Lai thangjak jorao CPIM rokni kwbangma samungrokni kokno bo haino sai khwnarikha tei sai khwnarikha kwbangkuk Tiprasa leader hai khe ba neta rokni bisingo kwbangmano dophano phalkha hai khe ba rang puisani bagwi simino bohokni bagwi simino samung khaikha hwnwi sai khwnarikha. Tipra Motha Ompi Block Committee bai khopjak borom gwnang Sanjay Jamatia. Amtwi kheno tini no o panda o paithak jora manjakmani mangpli o nukjakha Block Committee bai khopjak Sikla Bodol hai khe ba YTF ni adong borom gwnang Deborsi Jamatia. Teibo manjakha Tipra Motha Block Committee Ompi ni borom gwnang Sukendu Koloi. Amtwi kheno koktwma o sai mankha teibo Tipra Motha ni adong okra rok bo haino o panda o manjakmani. Nainai di paithak jora mangpli o tai tamo sakha tabuk jorani bagwi norok nai tongo Gumoti TV ni mangpli. O bubagrano hambai yaphar horo. Tini Tipra Motha Ompi Block Committee bai khopjak. Oro Uttor Songang BC o kaisa Tipra Mothani Primary Committee khajakha. O Primary Committee ni sonmelono tini phai manjak phaikha YTF hai khe ba Sikla Mothani Ompi Block Committee ni President borom gwnang Debarsi Jamatia. Teibo manjak phaikha chini Tipra Motha Ompi Block Committee ni Senior Leader Sukendu Koloi no khobwi Regional ni President rok, Primary ni Committee ni member rok, tei buma bodol ni wngwi manjak phainai joto takhuk kaham bukhuk kaham no twi no tini oro Primary Committee form khaijak kha. Toile tini je Primary Committee khamani bisingtwi obono sanani naio je bwskangni chini choba hai khe ba bubagrani dagimungni bisingtwi chwng Tiprasano yoksongma rwna thangthani o jotono tini loge rwsinai, abo hai kokno salaikha. To chini o committee khamani, kwtal khamani, a committee no jotono khaphurni gosai nalaikha, ebong bwskangni chobao borok loge rw swmai sinai, abono tini chwng swmai tanglaijak. Hwnkha hwnkhe haste gwnangwi je kese kereng haya khe ba Tiprasani je jwngjal phaimani no bubagra Tiprasa Accord hwnwi je chwngno samani, a Tiprasa Accord no chwng lamsogo ebong Tiprasa Accord manani bagwi chini andolon jari tongnai ebong a Tiprasa Accord no dakti dakti implement khainani wngthung hwnwi tini oro Primary Committee ni pokho theke bo chwng Central Government hai khe ba India Government no chwng koihoru, chwng tabukbo nasingjak ebong bubagrani a Tiprasa Accord dakti dakti no implement khaina wngthung. Hwnkha hwnkhe o jaga teibo sana muchugo je sara hakotor gwnangwino je illegal migrant hai khe ba phatarni hap phainai rokno borokni deso o hai khe borokni jaga o no borokno deport khaidi hai khe ba kiphilwi rohordi a dabi no bo onnanno rajyo o jemon Bihar wngma hai, jemon West Bengal o rwjakmani hai, ar recently je Supreme Court order rwmani hai kheno Tripura o bo dakti dakti no illegal immigrant no rohorna bagwi SIR hai khe ba nangmani podokhep dakti dakti no nirdesh rwthung hwnwi chini o committee ni pokho theke bo chwng central government no hambai joto. Kintu se joi hoya bubagra hajakya. Ang meeting paiya sani no kok phlogwi mayo philangmani de tongmani ya, hai kok mang ba salai tongmani nokhai thangnai khe bubagra hajakya. O ungkon masa o hai khe bini bo hoya kho. Hai ba bo honai bole tong ta. Bubagra no hajakya bini bo hajak bai se. Tei sa hwnai nai. Bubagra ke. Jorao ba CPM pha ma khailaikha. Lorai, lorai, lorai chai, lorai kore baste chai. Goriber sorkar, CPM sorkar. Bujiya sujiya ma hwnbai laha. Ani Uttor Songkangni bororok misil ma hima. Koloma koloma khlai. আমি তিপ্রাসারে বঞ্চিত করতে হবে, করতে হবে, করতে হবে, বুঝিলাই, বুঝিয়া। Habe ma hona. Eibabe rajniti o chwng thwngphaijak hai se. Twmani bagwi chini manthai odhikar chwng o ha saka kwthang tongna hwnkha khe chini manthai odhikar mana nango. A manthai odhikar no sabo rwui man je dol ba je rajnoitik dol, rajnoitik party, sason khomota hai eko sorkar tongnai, bono rwui mano. Puila ha de ha haiya, ani mantha ang mana muchukjago, waksa mana muchugo, rubber bagan mana muchugo, kuai chara mana muchugo, parao kol kaijak khe rwna, twi mana muchugo, lama kaham himna muchugo. Ei muchukmani bisingtwi chwng jorao dal bidal rajniti bai ma gwdal. Ekdom belai dorma hai, belai sa baphi chanai jata aswk dorok. Birodhi dol CPM dorma. Podo Krishna CPM neta sinibai khwnamle? A Podo Krishna ni nukhungni bo phaio Ajit Molsom tini thansa o tongo. Toile nirokni bisingo kebo jorao CPM pha ma khaijak khna. Haya khe ba BJP pha ma khai khna. Haya khe ba da borok kotor pha ma khai khna. Abo onnai ya. Abo onnai ya, abo oporadh ya. Abo nini sangbidhanik odhikar. Jokhon je dol ba je party no ang biswas khaibo, a party ano ekta kisu roi mano, ar ekta kisu rwnai hin jokhon goseka, a dol ni loge ang misil himo. Ang bo BJP ble. Nirok kaham khe sai mano. Agi belai khe khe bon pore BJP sabka saath sabka bikas. Cholo paltai, hingkha khe paltai thangnai khe ta, lekin nehi paltai ya hai se. Solai ya. Toile tini kebo ba ek somoi CPM khaikha, kebo ba belai khaikha, kebo ba da borok kosok khaikha, kebo ba Congress khaikha, tini oro chajagwi phaikha. Isko bolta hai thansa. Isko bolta hai Bubagrani dol. Sarai sarai de na? Kaje bo bahai party ni se phaio, bo bahai, bo bahai, a kok rok tei sanani jora kwrwi kha. Chwng party ni mung bai ha kwma kha, dopha kwlwk kha, chakri manliya, lama kaham manliya. Toile lama thakjak, lama kwmajak, hor mwnangma o chwng kwthang tonglaimani hai. A jaga tongo chwng. Jodi ani Uttor Songrangni takhuk kaham, bukhuk kaham rok, borokni manthai sokthai odhikar manwi tongkha hwnkha hwnkhe, tini o gori bithi paijak hai wngla khamu. Abo se. Nwng jodi nini manthai odhikar mankha hwnkhe, bwsa lekha kaham phwrwngma khamu, nok kaham tangwi ma khamu, parao lama kaham man khamu, nwng kok sa rwngkuk khamu hai se. Kintu thwi murujak, lengprajak, lengpra rwkha, abo wngkha phatarni haphainai rok. इसीलिए कुछ दिन पहले आप लोग रास्ता में बैठा हुआ है। Lama aswk lai kha, lama aswk laijak kha bwle, tamni bagwi phatarni haphainai no rwkhlainani. Chini ha seknai no rwkhlainani. Je pha dakhok tongthung, bo dol dakhok kha, bo dol songsa kha, kai phark nahi padega. Ani manthai odhikar no mana bagwi je dol ba je bekti phano sirikhok tongkha hwnkhe, main bhi wahi chahta. Ang bo obono nango hai se. Tole boni bang lama kasulaikha. A lama kasumani no chaya ni sabo hwnkha. जो लोग बाहर से आया है, बांग्लादेश से आया है, a borok rok chwngno tini kebengna nai tongo. Tole ei rokom poristhiti o chini neta, chwng kwbangma neta nukha. Bwrwi neta rok phano nukha, kuchuk kotorma, chwla ang hai, chwla tothaya rokno bulai sa painai ya. Neta nukna obab kwrwi kha bwle. Phiya ba neta rok paijago, hai khe ba neta rok achukgwi ma paio, hai khe ba neta rok kwmai ma thango. Tripura ni poristhiti hwnkhe.